Kardom, pini News Fast Karbi Anglong adap abirta thanbangpi, neli Sami Songjali Englengpi, aphrangsi birta thepi arju-ik tha. PGR VGR alongle aron re pen kedo atum aphan prapjin pen tharle serak nangji pu Chinthong arat atum ta sodak pen ase angtong kachibidun. PGR VGR alongle aron re pen kedo atum aphan prapjin pen tharle serak nangji pu Chinthong arat atum ta sodak pen ase angtong kachibidun. West Karbi Anglong 3 nong Chinthong ahavar Achomkimi PS Rongphli mate Sarbangphli arong arat chingrumpet pen PGR VGR alongle angkang kedo keplengset Bihari aso kedo-an atum aphan arplung serakrak nangji mate eviction vek nangpo Chinthong ahavar Sarbangphli committee arat atum kachesong ase angtong kachibidun abirta nangpale. Lapen labangso PGR VGR alam ke aputhak Thangthang achiklo niphai 20 arni kachingvai kachingsai linji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lamthe chepaklangpon. Lapen kachingvai kachingsai jongsi kethirthip lapen klardak alamchak kemesen angthek avedet pulote Karbi Anglong arat thurpaksi ahir ingtangrak pen thireng sitame ingtonte pin pen chesong nangkokpo pusi 3 nong Chinthong constituency Sarbangphli committee arat atum ta sodak alamthe chepaklangpon. Tum along, nelitum manpeng theparpik alangli Sar Dhonsing Teron alangli ahin pen alamthe le arjupon thulonang. Kardom, kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame neli ahin pen khei kachinghon akardom nangpajir-iklo. Non nelitum ning dukpik an, athema ilitum Karbi Anglong along non lapuson a-situation lo jo, bang akingpak arum si ilitum kedodun nang pulote, ko-anlo ili Karbi pu kachikrong ta non chetherak meme anlo. Langdam pulote ilitum kedamtang ahut ili methang akhei kechokche ajoine lo. Laso ajoine si pini arni ili hem along si ilitum ereng keso nang. Lasi neli non kipudamji abang lapulo, ilitum khei kesung ahut abangke ilitum Karbi Anglong akhei atok ano kedo atum an sitame hong nangbarnon. Ilitum kedamtang ahut pen ta la kethekthe kilu kelom bang aphan kaphere ajoine si ilitum hong nangbarbedet ajoine si pini arni bang ilitum aphan nanglangraplo. Lasi non ke ilitum chesong nangpo. Kaphere katherak abang chevar chorsi bang koson ma iphan nangkevi halasonsi ilitum ta vidun nangpo. Athema keremdunlok pulote mo arnisi arni ke itum ke pirthe kechardunji mate pirthe along kedodunji aphan bang anuttin akhei sitame nanglangraplo. Non chetheklonglo ilitum emethang adim si ereng keso. Ili Karbi pu kachipu-an ta chijinso meset an. Lasi neli kadokave Karbi Anglong atok ano atum aphan sitame kachiningriji abang lapulo. Ilitum ajat non apor abangke party chipu nangnelo, lapen dhorom chipu nangnelo, asong asong chipu nanglo. Ning isi pen donang, la Kheroni along non laso abangso a-case abangke ilitum alangtum jonghe nangbei, mar leng ithi atum ajat le nangbei sitame ilitum compromise un-elo. Lasi anuttin sitame compromise pu abangke ar-iri non. Lasi ilitum a-solution abangke lahelo, ladak pen laso Bihari atum aphan phlung nangpo, lalo ilitum kemang abangke la anuttin a-Karbi atum sitame la ithe abangsi mathavet nangpo. Muthote ladak Kheroni la PGR VGR alongle pen abangke la Bihari akhei aphan ke phlung nangpo, lasi ilitum abangke mangthip nangpo. Athema ilitum ko-an ne kesung nang, abatai batai lo la Kheroni along ili Karbi atum aphan areng ahu kapaso. Pulote non ilitum kedojoi ni apor kalilo, non an le ilitum chesong selang pulote anparke Karbi pu kachikrong un ale avelo. Athema non ephrang ong ilitum aphan bang nangcholangrop ongpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan kachiningri abang lapulo. Lasi ilitum ta jakong do. Bang koson ma nangkevi ilitum ta chedan un un ke. Lasi kaphere ningji akam ave, athema ilitum a-right do dak emethang anglong, emethang adet itum ke bihek pen, ha iphu iphi, ha India independence longle ako pensi ilitum dak kedo. Hala Bihari atum non het jong, Bihar pen, UP pen kevang, ningkan 50, ningkan 22 do atumsi ilitum aphan nanglangrop nangpo ma? Ilitum ke ha iphu iphi adin pensi kedo pulote ilitum alangtum aphan kachedanji kopisi ilitum along a-right avedetpo. Lasi kadokave sitame pheredetri, lagile te epran name chipi nang. Muthote ilitum akhei abang jok nangpo, elongri abang jok nangpo. Lasi neli kachiningri abang lapulo, kadokave Karbi Anglong arat kedo-an sitame hong nangbarnon. Nanglitum ketherak kaphere abang chibikok ra khei aphan kachinghon pen, nangli ning chepangtang pen, nangli ning pung pen, khei ajoine pen hong nangbarnon. Lasi neli kachiningri abang kadokave Karbi Anglong arat aphanta lapu-an cholo, kardom. Kedo-an Karbi Anglong kedo, Karbi kedo-an aphan sitame ning kangsam kardom nangpajirlo, kardom. Lasi non apor ahut ilitum Karbi Anglong la-an akotona, ilitum khei anokbe atum aphan areng ahu kapaso apot lasi ilitum Karbi atok ano kedo, Chinthong pupelo, Amri pupelo, East West kedo Karbi sitame itum chingrum pen ilitum laso akesung mate laso akotona along itum kachirap kachetudunji aphansi anuttin a-Karbi aphan sitame neli choningrilo. Lapen non ilitum khei longri ke anuttin tame chinghon nangji. Lapen itum khei longri kedo aphrang atum jongsi itum bang arum, bang kengpak arum si itum dodunbomlang pulote itum ke Karbi puta chipujok phlolo mate Karbi Anglong ta kalilo. Ilitum ke Bihari havar pule pudet sitame lo. Lasi nanglitum kethe keding MP, MLA mate akehai Tuliram Ronghang CM atum sitame nanglitum laso khei kachesong along nanglitum pangtangdun pen ingsaidun pameji pusi nanglitum aphan tame nangchoningrilo. Jongsi ilitum non apor abang ilitum jongsi ingsamdunri mate dodun klip pulote abangke ansose si non iphrang sitame ilitum aphan nangberbompo, idong thippo. Lasi neli ahin pen ke kadokave a-Karbi atum sitame ilitum la non kachesong apor abang jongsi chesong unde, chepangtang unde pulote ilitum chokchedetpo. Lasi non la itum ka atok ano kedo a-Karbi, Chinthong Amri, East West kedo a-Karbi sitame thurpaksi ilitum laso kachesong along chepangtangsi hem iri che-okok tame mate ilitum jaru apoisa tame ilitum chinghon hepinra ilitum chesongdun nangpo, chedandun nangpo. Lasi neli lamthe lapu-ansi ingtonkoklo, kardom. Lam ningje ke-ong. Karbi Anglong pen Bihari akhei pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Bihari akhei pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Keche kebe aso aphan voter ID ingthan nangji ma? Ingthan nang, ingthan nang. Lasi Bihari akhei aphan kedo-an, atok ano kedo-an aka Bihari aphan ta eviction asai dengpon nangji ma? Dengpon nangji, dengpon nangji. Lasi nelitum kemang alam abangke lalo. Athema nelitum lapuson asai kedengpon, lapuson itum ning kepung, itum ning kedono kachepaklang abangke lalo. Athema alangtum Bihari akhei atum jongsi nanghaidet pulo tangte nelitum inglong arat atum ke jaru hanso kachoti keji adim mate avelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kedo kachari team Karbi Anglong atum aphan ta choningrilo. Netum inglong arat aphan nangchinghonhe ma, nangmathathe ma? Jongsi nangmatha pulo tangte nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sitame nelitum aphan jokvan avarsai, nelitum aphan kaita rengdok rengni nangpedolongji aphan, ilitum akar-i 244A implement nangji pu lahai asai jongsi nanglitum keklempon kaita arting rok pulo tangte nelitum ta lahai aputhak nangkepudunji akam mate avelo. Ako Bihar la jongsi chundet pute Bihari atum ladak nangkachejokji a-rule mate avelo. Akam mate avelo. Ilitum la non abangke Bihari aphan ke itum ke dak pen eviction asai klemvek nangpo. Lasi pini abangke nelitum a-press kehang abangke lapu-an chotlo. News Desk Report, News Fast, Karbi Anglong.